Siza kusala ke sililiso ade abuye uJolinkomo. Nkosi yam, uZuma uyaqinisekisa ukuba elihashe lelakhe. Kodwa akathethi nyani, elihashe lelam. Zuma, unazimpawu zini eziboneka ukuba lelakho elihashe? Elam ihashe linophawu olukhulu olumhlophe kwinqina langasemva. Elakhe lunophawu oluncinane. Mhlekazi, lukhulu kangakanani olu phawu athetha ngalo? Nditsho kuba elam ihashe lunophawu olulingana nolu ngobukhulu. Unabo ubungqina bale nto uyithethayo? Ewe, mhlekazi. Wena unabo ubungqina? Ewe, mhlekazi. Aphi amangqina? Andinakukuxokisa, mhlekazi, udinga indawo. Ndithi aphi amangqina? Umhambi angawazi kanjani amahashe angawam? Wena unalo ingqina? Ewe, mhlekazi. Ndize nommelwane wam. Sukuma. Ngubani oxokayo phakathi kula madoda amabini? Mhlekazi, ihashi likaZuma lifana neli, nophawu lufana nolu. Ndiyalazi, le ndoda iyaxoka. Liphelile ityala. Zuma, thatha ihashi lakho. Ndiyabulela, mhlekazi. Mike, ndiyabona uba sisaphelile izikhalazo. Make ndiyowubona uNobantu. Akungcazelwa, wathatha lonke loo gcobo. Molweni bantwana bam. Ewe, molo bawo. Unjani namhlanje Nobantu? Hayi, siyaphila ba. Unjani wena ba? Noko asibikwa hlaba. Enkosi. Khawutsho ke Nobantu. Usana olu lukhe landwendwelwa na sisilo sakwaMajola? Utsho isilo esinjani ke ba? Ndicela uxolo bawo, kufuneka ndigodukile. Mntwana, umntwanam, sekucacile ukuba ndithethe nomdlungukazi. Khawumcacisele ukuba ndithetha ngantoni na, ngoba mna andikwazi ukukhumsha. Kulungile bawo. Singena endlini mntana. Oh, ungathini ukungahloniphi? Andikaze ndiyive into efana nale ebomini. Utheni wena Zihlwele? Hayi suka uthi usenzele intsomi emini. Utheni na? Khakuchaze into ithethwa leli xhego. Sisinobantu. Yho. Oh, heyi, kanene ndifuna uthini na? Uyazi le nyoka ekuthiwa yinkwakhwa? Tyhini, ndinani ungayazi inkwakhwa? Ndisawugqiba uba mdala kangaka. Tyhini Thixo. Uyiqangaza ngegama nje kanti uthi mdala. Umntakakhalipha. Uthe unantoni anozihlwele? Hayi ke khona sisinobantu ndiyabuza. Uthatha uba ukayiboni le nyoka oko wathi wafika apha? Oh, yandikhumbula ndibona nayiphi na inyoka oko ndafika apha. Anditsho ngoku sengcolosi mna. Nditsho oko watshata. Hayi, andikhumbuli. Utsho ukuba kutheni? Nako kusesibhedlela khange uyibone. Esibhedlele? Hayi, zange ndibone inkwakhwa mna. Uyibuzela ntoni yonke le mibuzo? Oh, Thixo nofefe. Ndiske ndanovalo. Ewethu, hayi ungasiphambaneli thina apha. Sisinobantu, Dlamini. Uthatha uba kuyazi le nyoka uba intoni apha kulo mzi wakho? Ah, ngabe utha laa ntsomi yakudala kwakusithiwa kwathi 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 ngenyoka ekuthiwa nguMajola yamaMpondomise ehlonitshwayo. Kanti thatha le nkwakhwa ndiyaziyo. Yisisinobantu, kodwa uthungenwe yintoni? Ucinga uba athini la madoda angasebuhlanti xa uthetha ngolu hlobo? Hayi suka khawundiyeke wethu. Hayi phofu unyanisile, mandikuyeke. Ungumntana ongazinto. Kodwa ndiyakuyala. Khanime nina nobabini. Khanikhe nithethe ngale nto yale nkwakho. Nithi inkwakho yayitheni nale? Andiyazi nokuyazi mna khazi. Ibeke zange ndizidube nokuziduba. Ungakubuze phaa kunozihlwele, umtshana waloo nkwakho. Khawuyeke uphambana sisinobantu. Ayonto ihlekisayo le. Khazi, khazi khawukume. Khawume torhwana khazi. Khawukume iyeka lokho khachaze ngale nkwakho. Uthi inkwakho yayitheni nanozihlwele? Mandibeke ngolu hlobo ke inkwakhwa sisinobantu. Ndingathi ngumntu apha ohlonitshwayo kulo mzi. Nokubizwa ayibizwa ngegama, kuthiwa ngumajola. Kuyanqulwa kukhahlelwe ngamadoda. Iyahlonitshwa ngabafazi. Xa beyibona bayombatha, bathwale, bashenxele ecaleni, idlule yona. Akufunekanga ke batsibe umkhondo wayo. Iyabathanda gqitha abafazi bakwaNgwanya, ngakumbi abatshakazi. Iyabavelela xa bekhawulayo, ibavelele de bakhululeke, ngakumbi loo mntana xa eyinkwenkwe. Mhla bekhululekayo ke iyafika ize kulinda umntwana, ilale ecaleni kwakhe de unina aphume efukwini. Naxa sele phumile ke imane ukuzibonakalisa apha emntwaneni, ngakumbi oyinkosi. Hayi ke khazi mntakaba, ndiseshweni mna kaloku andivelwanga yiloo nkosi. Nihleka ntoni sisi? Nihleka ntoni? Hayi manje intsomi yakho mthana wenkwakho. Nemoto yenkosi nithi ngundawo zonke iyabalambisa abantu. Okoko yathi ibe khona asisakwazi ukuhamba nenkosi ukuya ezimbizweni. Xa silandela ngamahashi sigqunywa luthuli, sixholwe ludaka, ide inkosi ifike yodwa apho iya khona. Enye into nantsi, okoko inkosi ingasahambi nathi asisafumani zindywala kunye neenyawo sasizifumana xa sihamba nayo inkosi. Mampondomise abalulekileyo, ndizivile izikhalazo zenu kwaye ndicela uxolo. Le moto ibisisiphiwo esivela kumaphakathi. Ibingezonjongo zawo noko into yokuba izise ukungonwabi ezintliziyweni zenu. Kodwa ke ukuba ngaba yenza njalo, kofuneka ishenxiswe. Ukususela namhlanje, ndiza kusebenzisa imoto xa ndisiya kwiintlanganiso zebhunga kuphela, endiya kuzo ndodwa okanye nephakathi elinye okanye amabini. Nivile ke inkosi. Ingaba zikhona ezinye izikhalazo? Ubawo wayengumfama kunye noyise. Ibe ke mna ndingumfama kunye nabantu bam. Ndiva kusithiwa kukho izindululo ezibini ezivela ebhungeni. Esokuqala kukupheliswa kwebhokhwe tu, sesibini kukuphungulwa kwemfuyo. Ke mna ezo zindululo zozibini ndiyazala. Ndilindele ilizwi elivela enkosini. Bobawo, uNobantu uyayazi le nyoka inguMajola, kodwa akazange wayibona oko wathi wafika. Nangeli lixa akhulelweyo eNgcolosi. Enkosi ntombi yam, yiloo nto kuphela. Ebenokumbona njani ijola? Njengokuba engahloniphi nanye nje into kulo mzi. Lo mfazi akayazi ityali. Unxiba idyasi ezimabalabala. Wahamba ngengqondo okoko wabakho kulo mzi. Abanye abafazi bethwala iqhiya nje. Uthwala izankwane neminqwazi. Kukodwa ukuba ahambe ngentloko. Uthi ke mntwana enkosi, uMajola ebenomvelela njani umfazi omhambela ze? Khona olu sana liliphi isiko eselenziwe kulo? Siyamazi khona umzalisikazi walo mfazi. Waqala waphathwa ngubani lo mntwana ukuzalwa kwakhe? Uthi ke Jola, Njengokuba lo mfazi wayengqongwe ngabelungu nje mhla ezala usana likangwanya, lusongiwa zezantshatha zingabelungukazi. Umajola ebenawuvela njani apho? Uthi akanantloni xa ebona isikizi nenyala elinjalo. Nakuwukhumbula umyolelo kaZanemvula. Ngoku nam ndingekafi, njengoba nicinga uba sendilibonga nje. Ndiyayiqonda ukuba niphatheke kakubi malunga nemfuyo yenu, kodwa kule nyewe andivumelani nani konke konke. Xa bendikwanoKholeji ndifunde iincwadi ezininzi ezithetha ngezolimo. Ndafumanisa ukuba ingxaki ngalo wethu umhlaba kukuba sinemfuyo eninzi kakhulu kwaye amadlelo ambalwa. Into ke leyo eyenza ukuba iibhokhwe zidle izityalo ezisakhulayo. Ndiyavelana nani, kodwa kulo mbandela funeka ndixhase ibhunga. Ibhunga lingayenza into eliyithandayo, kodwa ngezam iibhokhwe neegusha ziyindawo. Kungathini ke kuba kupheliswe amasiko ethu, ngoba namagqirha afuna ibhokhwe yombala othile ukuze namayeza asebenze. Kanti nasekwelukeni fanele bokuxhelwe ibhokhwe. Into endiza kuyithetha ngoku yeyokuba ixesha lamagqirha njalo laphela. Abantu xa bagulayo mabaye koogqirha abafundileyo babanyange, bona bafuna ibhokhwe yamntu. Mna ukuba bekusiya ngokwam, loo magqirha afuna iibhokhwe ezimnyama ebantwini ngetshatyalaliswa nezo bhokhwe kuba bagqibela abantu ngobalahlekisa. Ndiza kusixhasa ezi ndulo zeebhokhwe. Andisalweli nale nto uba ziyinkathazo emiyezweni yabantu. Sendifuna ukucacisela abantu ukuba bazidlisa njengala magqirha ngosiyazi. Hayi mna madoda, ndiyala mna. Akukho mntu uyawuphumisa ezam iibhokhwe ngaphandle koba aze kum, funeka aqale apha kum. Sithi ke nangubawo lo ngoku. Mamela, ndathi kuwe kaloku. Wow, kazozandiliseke njengomfazi wenkosi nalo. Ubulinde ntoni kumfazi ovana neentombi? Ndiyakuxelela, anikamfumani umfazi wenkosi. Nidlala nje undize. Imaqala icenge kuqala. Ungazomuwisa umntana. Yho, ilungu. Hayi. Wenzani na Mthonzima? Naku nobantu edlala ngala nkomo yasisinyanya saseKapa. Izinto zimbini ofuneka zenziwe kuphela ukusindisa lo mzi kwishwangusha. Inkosi yakubuya funeka igodise lagezezana le ntombazana elaziswa inkosikazi edutywa ukuba lizogeza apha. Udlala ngesilo samangwanya angawaziyo nowazi. Into eza kulandela ke uza kugezisa lo mfazi wenkosi. Wena nomntwana kufanele nenze isiko. Isiko? Umntwana wam? Andinaxhala zakwenza loo nkohlakalo mna. Ntombi yam, musuba sisidenge. Nditshilo nje ke, nditshilo. Umntu uza kaphatho lam usana ndibona uba ndibhinqa ngantoni. Mfazi, lisiko eli. Andinamntana uza kubengwa ngamaxhwele mna. Utsho Ukuthini xa usithi le moto ayizisetyenziswa kakhulu? Sayisebenzisa kuphela xa ndisiya kwiintlanganiso zebhunga. Xa ndisiya kwezinye ke, ndasebenzisa ihashe ngokomgaqo obukhosi. Mandithi ke ngoku sowumamela bona. Ewe kaloku, ndilungiselela bona. Ulungiselela bona? Bagxothe uNomvuyo endlini yam. Bakugqiba ngoku banyanzelisa amasiko obundlobongela emntaneni wam. Soze ndiyivumele tu loo nto. Thoba umxhelo, Nobantu. Mhlawumbi uvumelane neengcinga zakho. Ha-a, andifuni mntu ozawuphatha kolwam usana tu. Hayi kaloku, sithandwa. Uzasimoshela ubusuku obumnandi. Major. Kukho into engahambi kakuhle. Nto nje andikayichani uba yintoni. Ngomso ndizayokubona inkosi esisisule nkama. Yaziwa ubukrelekrele bengqondo yayo. Mhlawumbi iyaba nayo impendulo kule mibuzo endinayo. Oh, Thole. Kuyabonakala ukuba noko awukabi nalwazi malunga nomsebenzi wokuba yinkosi. Kaloku kufuneka siqonde ukuba abantu bethu bakholelwa kumagqirha nosiyazi. Mna ndikuxelele, ndavuma ukuba ndiqiniswe ligqirha. Nangona ndandingayithandi nje leyo. Kum yayibubudenge nje yonke leyo. Kodwa ndayivumela kuba ndandifuna amaphakathi andithembe kuba icinga ukuba ndiqinisiwe. Yaye akho nanye engandiphazamisa. Eyona njongo yam ikukuba bathembele kum khona ukuze bamkeleke nobunkokheli bam. Nangona ndifuna ukubakhupha kobu bumnyama nezinkolelo. Uthetha ukuba ke ngoku kule ntlupheko nale ndlala ingaka kubantu bam, mandivumele oosiyazi badlale ngabo nemfuyo yabo? Kufuneka ndenze ngathi ndiyakholelwa kwezi zinto kuba kufuneka abantu bandilandele. Hayi, ndiyala. Ndiyayibona umantle kwayo ke. Ndenzela uzulu ijezi. Yini, molweni mama nabantwana. Uzayithanda. Ngokuzenza umhlobo wam. Yandiqhatha yandithengela utywala. Uthe utywala sebusentloko. Wandiqhatha wathi mandimthengisele iigusha ezimbini. Ngoku jo ndiyazifuna ezi gusha zam kulo mfo. Ngoku ndi Bayode nkosi. Bayede! Bayede amajoni. Mntanam, Nkosi yamaZulu! Yho, usana lwam, yini Nkosi yam, usana lwam. Yho. Abantu, yintoni into ibuyenzayo kangaka? Asunyoka le, nguMajola. Kaze imtyangane mntanam. Hayi Nobantu, zola. Yho! Andinike laa ntonga ndiyobulala kuphela nyoka. Nobantu, uyaqonda le nto yenzayo? Yinkosi lo nguye ihlala nguMajola. Inkosi etheni? Ndiyekeni. Ncedani. Andinahlobo nomntana kwala minyoka kule mntana wam. Tyhumani bakakhalipha, usana lam ufaka kuphantsi ufaka kubi kangaka. Oh, usana lwam. Usana lwam. Usana lwam. Usana lwam. Suke nawe nje. Tsho, ngoku Wabona phi ukuthi usana lwam luphantsi ukufa? Kusuke ukhathalelwa inyoka ngaphezu kwalo. Banani na? Nimeleni. Hambani siyahamba.